Da svidania, arrivederci, stajë ben. Chest l salut che set families de Fascia à fat a chi picioi che, per n meiz, dai 28 de setember ai 29 de otober, ie deventé bele che desché fies. Iera 11 i bece che chest ann, de gra ala associazion Aiutiamoli a vivere e ala lezitenza de Carmen Lorenz, i à podù se passè n trat de temp anter la Dolomites. N meiz che l'ideidas ie liber dai entesiamenc dela radiazions che à mo n pesta la Bielorussia do Chernobyl e scialdi dai tropes problemes economics e soziei che tormenta la families de chel paisc puret. Chest ann à tëut pert ala festa nce sacotenc bec dela scoles populeres de Vic, ulache venidì i picoi bielorusc i fajeà da mat dessema co la doi femnes che li à compagné, la maestra Tatiana e l'interpret Tatiana nce ela. Velch atività la ie stata porteda inant dessema, desché l moment dela paussa, n met per se cognoscer e se confronter e, perché no, fé vegnir fora velch amicizia. Vignì bec l ven te la telia n meiz al ann per trëi iegn, nce se l temp no l ie mui n lonch, cun trops ven mantegnù i contac e de duc, nce de chi più remenenc, resta n bel record tela families. L ie con patofies, cianzons, poesies e bai che i picoi dal Est i à volù saluder e rengrazier chi che per 30 dis ala longia l ie stat n pere e na mere, se dajan apuntament al ann che ven. Da svidania. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show. I dis che ala femenes e al temp no se comana. A bon cont adess velch de più foss se pöl fé per l temp. N sta di a Tieser l ie stat portà dant n nef canon per la neif, na sort de fontena da ulache ven fora laic slarri e messedoz de ega e giacia. N prum model metù ensema da trëi joen trentins che l dess l met de fé neif nce canche l termometer l va sora zero. A Pontin, ala presentazion tel stadie de passlonch, nce se l era 20 degrees de ciaut, se podea ja se mateer co la neif. L à ja metù trëi iegn la neve perenne la firma de Francesco, Fabiano e Anna per studier e meter ensema chest aparat che, l ie cert da dir, el doura l ciaut per fé la neif. La peculiarità maggiore chiaramente è quella di produrre neve anche sopra gli 0 gradi. Diciamo che la temperatura esterna, l'ambiente esterno va a influenzare quello che è la produzione di neve che noi vogliamo avere. L calor che l ven dal soreie, da na fornesela, dal eletrich o da na bombola de gas, el ven durà per fé jir na pompa a vet. Chesta la fess l vet tel aparat e cussita l'ega doventa vamp, senza se suder. Canche l'ega la sboress, per n prinzip dela fisica, la se sfreida ensina a doventer giacia. E cussita se à ja neif da slarier fora sui portoes. Chel portà dant n sta di a Tieser l ie n prum model che i trëi inventores i à realisà fora dal lurier. Per endena el fess 5 metres cubics de neif al di, ma l obietif l ie chel de ruer a meter ensema n aparat che l sie bon de n fer almancul 100 per n pries de 4,5 euro vignì meter. Tant per i conc che per la cantità de neif fata, chesta neva invenzion no la podarà mai ge fer concorenza ai canons tradizionei, che i doura pressapech 3 euro vignì meter cadrat de neif. Logicamente, secondo me, ge vel amò n gran svilup tedò, che gioe vedù chiò, se no l freit no la ven. Dapò, dute le inovazion ge vel ge vardar, perché l ie na roba nce lò da ge vardar. Però l ie 24 egn che fai neif, la soluzion, dijon, no la ie subito immediata. Ge vel freit, pecia umidità e l ie l top. A bon cont, l nefcanon el per arsegurer la nëif columai che sie l temp, a na vida che per l davenir i atlec de cësa i podarà se arceder coi schi za dala Madona de Aost. Let it snow. Allora, per noi fosse l'ideale poder schiar de ste stagion, ottobre-novembre, perché se nvisinon ale gare, son stufes de se allenar coi mezi classici estivi, dallo skiroll alla corsa, alla camminata e dut cant. E fosse il top per ruar a una condizione ottimale per le gare, perché noi te sto periodo chi giò se allenon su un ghiacciaio, quindi schiare in ghiacciaio a 2500 metri e oltre vel dir far fadia e no esser boni a trovar chela condizione ottimale che i trova attualmente gli scandinavi, perché i pol za schiar a livello del mar. De sfruter la carateristiches de l alberch e dl teritorie per porter dant n prodot turistich aldò che l dà l met de smaurer i vadagnes, soraldut endena la bassa sajon. Chest en curt l'era l argoment dela scontreda endrezeda a Moena dal'Associazion Hotelieres dela Val de Sot, co l espert de revenue management Emiliano Viola. L revenue management l'é l inom de n sistem per la gestion dela capazitedes e dela resorses ala leta de na strutura, de schi ai lec te n alberch, per smaurer più che l'é mezo l vadagn. L esempi più zorì l'é chel dela stajon: la medema strutura la à pries desferenc aldò dl trat de temp dl ann. Sono tecniche commerciali, sono azioni commerciali e azioni di tariffazione dinamica che ambiscono a massimizzare naturalmente i profitti di una struttura ricettiva e non solo. Quando parlo di azioni commerciali, parlo di azioni commerciali online e il brand Val di Fassa è molto forte dal punto di vista territoriale. Obietif de chest nef sistem de gestion di otie e dla strutures che dess alberch l'é che l pries el vegn njinià avisa per l ghest che podess aruer, a na vida da gé domaner a ogni avantor la soma massima che l pel paer. Se n ghest el pel spener 10 e l auter 100, l obietif dl revenue management l'é chel de domaner a un 10 e al auter 100. Per ruer a chest resultat no se pel fer co de manco che cognosser dl vers la potenzialitedes dela strutura e dl teritorie. Apede a chest l'é fondamentel siorir al marcià internazionel. I é più che 60 milions i ghesc che vigni dì va su la piates internet per troer fora n lech talian o là passer mingol de temp. Chesta donca, per n hotelier o chi che mai laora tel turism, l'é na resorsa da tegnir en considrazion. L strument che l'é l revenue management el ne permet de ottimizar al massimo che l'é la performance de commercializazion dei hotel. Per cui on chiò chesta ocasion de far cognosser a tenc che magari no ie tant usè a lurar te chest setore, con chest strument de ghe far cognosser un sistema per poder lurer al meio te chesta atività. Tel primier, soraldut a fiera, se rejona fascian n brach. Chest ais za podù pizer n ghesta tel jir a spas per l zenter de pais te l'ultima domenia de november, canche i era tropes i fascegn binet e piaz. Studafech e ombolc, veies e joen, jent rueda da Poza, Pera e Mazzin per compagner chi che l'é stat si e pester per 17 egn. Don Giuseppe Daprà l'à taut su sia neva enciaria en sta dì anter l'encresciadusum de chi che l lascia e la curiosità de chi che fej pert de sia neva curazia. La procescion fascena l'é rueda fin te piaz de gesia, olache don Giuseppe à troà chela che sarà sia neva comunità. Cinch comuns, sie curazies e più che 5000 jent. A ge der l benvegnù, apede ala jent, l'era i salesien del convent, i sciuzeres e i ombolt di paises, con a cef l paron de cesa Daniele De Paoli. I've been addicted to you. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one for me. Goodbye, my lover. Don Giuseppe ne ha 6 e quindi l'ubiquità è il minimo che gli possiamo augurare. Ha già messo le mani avanti dicendo che a San Martino di Castrozza farà il cappellano, per cui restano comunque 5 e mezza. Comunque davvero gli servirà, ma sono sicuro che questi sacerdoti con questo spirito, questo animo, ce l'hanno davvero questo dono, perché altrimenti non potrebbero fare quello che fanno. You have been the one for me. I am a dreamer. Ndena la funzion, do aer let l decret de nomina, l decan don Gianpietro Simeo l gi à cunzegnà a don Giuseppe la chieves dla curazies. Aldò dl rit, l nef piovan l ie stat compagnà ti lesc più simbolics dla gesia, l batum, l pergol e l uter. N rit sempie ma pien de emozion, ulache no é mencià nce velch lègrema e velch parola de cumià par Fassan. Deve l paice mei de ëuri, e che l Signore Dio ve rete dut l ben che ëi fat per me. Ve preghe. Amò na onta de ve recordà de me denant al Signore Dio, coche v'é dit nce le ultime olte, de desché na piciola fenestra, olache la lum dl Signore Dio à podù benerì chësta e sudà l chier. E ve preghe amò de rengrazià tanto la Madona per dut l aiut che la me à sempre dat. You have been the one, you have been the one for me. Fenì l rit sent, fora de gesia l é ruà nce l momënt profan co la festes di picoi, i balons e la schiopetedes dla sciuza n compagnie. I ultimes saluc, velch ciacola e barat de mprescion nter i neves fidei e n'autra aventura che ponta via. Bon lurier. And I will be my soul in time when I'm near yours.